Ac'hanta, en taol-lagad hirio e vo kaoz deus sonerezh gant pladenn nevez ar strollad Emezi. Met da gentañ taolomp ur sell war geleier ar vro. Un anv nevez evit ur vag arouezius eus porzh Brest. Deuet eo ar ramoker Abeille Bourbon da vezañ VB Abeille Bretagne. Ur cheñchamant anv da heul dasprenadur ar strollad Abeille gant Spagnoliz Boluda warlene. Un doare ivez da lidañ e 20 vloaz servij evit sikour ar bigi en arvar e kanol Eusa, Mor Breizh ha Pleg-mor Gaskogn, un takad lec'h ma dremen ur c'hard deus trafik-mor ar bed. Brudet eo ar vag-stlej evit bezañ sikouret 200 bag dija ha gouest eo da labourat c'hoazh e-pad an 20 vloaz da zont. 12 martolod zo e bourzh ha daou skipailh klok prest da loc'hañ forzh pegoulz. Kadorioù goullo e Bro-Aer na roerez. Un enkadenn digent a zo e ti ar Reigoad e Brest. Chom a ra kazi goullo roll an emgavioù er greizenn, an hini nemeti e Breizh gant Roazhon o tastum plasma ha plaketennoù ivez. Ne gompren ket ar skipailh abegoù ar cheñchamant-se ha nec'het bras eo evit stad ar stokoù. Diazezadur Frañs evit ar gwad a c'halv an dud da gemer emgav evit reiñ etre al Lun hag ar Sadorn. Etre 18 vloaz ha 70 e c'heller bezañ roer hag hervez an EFS, pep roadenn a c'hell saveteiñ teir buhez. Sonerezh bremañ gant Emezi. Benn disul e sono ar strollad Merc'hed e Brest evit Gouel Breizh hag evit lidañ don er-maez ur bladenn nevez. Eil pladenn ar strollad eo. Testennoù e brezhoneg atav, sonerezh R&B ha pop evit un erger tomm-berv. Poent dispakañ ho lunedoù-heol hag ho tisheolier rak uhel ar gwrez gant pladenn nevez Emezi, an daouad savet gant Élise Desbordes ha Perrine Bleunven. 30 derez eo anv o eil pladenn, un anv a glot penn-da-benn gant spered o zestennoù. Da gentañ, peogwir eo ur bladenn hot, un tammig tomm gant komzoù diwar-benn ar garantez, ar seks a-wechoù, traoù ar fromoù, enfin un dra bennak da vat tomm. Ha bez' eus ivez ar fed e komz diwar-benn ar fed emañ an hin o tommañ hag hon eus un tammig anken hag enkrez. Penaos 'ta rankan strivañ? Ma oa kroget merc'hed emezi gant ur c'hinnig mouezh piano jazz war al leurenn en o deroù eo cheñchet o son er bloavezhioù diwezhañ da vont war-zu un hent muioc'h R&B ha pop. Ul liv nevez kavet gant sikour ar sonerien Romain Jovion ha Swan Droual, gant piv e kenlabouront alies bremañ. Setu e degas da vat un tu modern d'ar sonerezh, un tu produet da vat hag ar son hon oa c'hoant. Kas a ra tout ar pezh a blij deomp selaou er sonerezh amerikan, hip-hop, R&B, soul, tout an traoù-se. D'am soñj hon eus asantet ivez muioc'h mont da gemer traoù R&B e traoù afro-pop, traoù n'hon oa ket kredet implij a-raok awennoù eus pop stered a blij deomp, Shakira pe Beyoncé. Ar pezh a oa un tammig lentikoc'h war ar bladenn gentañ a oa un tammig furoc'h lakaomp. Un dra zo sur, echu mare ar furnez hag an abafded gant emezi. Bezit prest da fringal ha da hejañ ho korfoù a-hed an hañv gant 30 derez.